Hello, my people. Welcome back to my channel. Welcome back to latest Aproko News TV. How una dey, my correct people? I greet you all according to your time. If today is your first time of joining us, please subscribe to this channel, like this video, and share this video. And on your notification bell, anytime we upload new video, you will be the first to be notified. I appreciate all my returning subscribers. May the Almighty Lord bless you all for your amazing support. All my savage commenter, may God bless you all for your outstanding job. So, my people, this video you are about to watch, na me and my wife. So we have a beautiful message. We have good message to our people to deliver. And secondly, we still have upcoming program. So that when we say we dey do for hand now, for single, if you are single man or woman, we have hookup class, so you can swear join us to come and grab your partner there. So I want drop this video, una go see everything wey we talk about, wetin dey happen for the world and wetin be say some of our people dey pass through for this Europe. Una go hear everything wey be say as me and my beautiful wife dey knack am, una go see everything. So my people, invite your friend, join us. If you have anything to contribute concerning this video, do not hesitate to put your comment for comment section. Always support us by sharing our video. Here we dey upload every day. We dey come up with different different update that is trending on social media. Thank you all for watching. See you all. Enjoy yourself. Bye bye. Hi guys. Na good afternoon, na good morning, na good evening, guys. How una dey? How una enjoy una Christmas? We are still on it, guys. So as you can see, me and my bobo dey here, my people. Now my bobo wan give me and my lovely husband, handsome husband, I want just give advice for many people. You know, in fact, we get a lot to say. That's the reason why you see my husband here present. Here, you see if he go his channel, his page now, you know. Ejora Analyzer. Ejora Social Media Analyzer. Okay, many, that's why I confuse. Na Aproko. You see, go YouTube, latest Aproko. Hey guys, so we get a lot to say to advise our people. We talk a lot of things here. We get many gist when we come here to gist. Now we see encourage a lot of people. We talk about our sisters wey still dey live in Europe, wey still get problem back home. We talk about politician, guys. This is going to bomb today. Guys, share the video. If you never follow my page, Gist Analyzer, follow my page. We dey analyze anything when we see, we dey advise in this channel, guys. So, guys, I want give my lovely boo boo time to talk to you guys. I know you guys are going to learn for inside, guys. This is going to bomb today. Share the video so that we have a lot of people here. Guys, let's continue and listen and take the one we know that you can take, the one you know good, you put in poubelle. You know, many people don't know social media used to advise, social media is good, okay? So let me just leave you guys to listen to my Good evening, everyone. God bless you all for coming. As you are coming, please share the broadcast, guys. Today we have a public discussion, general discussion. You understand? We have a lot to say today. So what you have to do for us is to share this video, invite your friends so that we all will enjoy this broadcast together. Happy Christmas and happy prosperous New Year in advance. Thank you all. I hope you guys celebrate this Christmas well. Today, before we start our discussion, let me quickly introduce our new upcoming program. So tomorrow we are starting our hookup class. Yes, I hope if you are single, if you have a good advice to give to couple or you to give to married people, or you have any, your marriage is not going well, you can as well come and take advice from there. So tomorrow we are starting. I will put the number, the phone number there, and I will put the time. Tomorrow we are starting our hookup class. Guys, come and grab your partner. You understand? Code dey o. This Christmas e no good eh. Make you wey be man dey cook alone, or make you dey enter kitchen. At least you need wife wey be say e go cook for you for this new year. You understand? E go still possible, my brother. So my sister, E no still good say you only you want. E good make you get person wey be say you go know your feelings. You go still dey know tell your person. You get person wey you want to tell your feelings to. You understand me? So this life is too short. You understand? Come and grab your partner. You understand? Yeah, we dey do wetin be say God send us to do. Yeah. So my people, na be that one. So before we, as we dey go, we go still dey bring the matter up in form of a introduction for our tomorrow program. It's going to be bomb. You understand? So join us. You will enjoy the program. So today, before, please share this broadcast as you are coming. Share the broadcast. We have a lot to say today, and we have a lot of things to ask. So if you have opportunity to join us, you still have your own opinion. You have question to answer, and you have your opinion to give us. So yeah, we are learning. We are not perfect. We human beings, we are not perfect. We are still learning. So my people, e get a person wey be say one of our lady cry out. You understand? I know say this video no circulate because they send out to my WhatsApp phone. You understand? So I no get opportunity to play the video. Why? Because who send out to me, e no say make I put am for air. Na wetin be say e happen to am, which is the battle dey go on for inside body for our country, Edo State, for Benin there. So this our person, na our sister, you understand? So e don tey for here. You know, money and document and pikin, they no dey waka together. Money and document, e no dey waka together. So this our sister reach here, God bless am. E touch money, but e suffer document. Yes, as they dey suffer, e suffer document. So now God don bless am with document and with children. It's okay. Now make I go see wetin be say im labour for, wetin dey carry money dey go house, make dem dey do for am. You understand? So reaching house, e mean say everything wey e be say im dey suffer, dey do, nothing dey intact. Nothing dey intact. So everything na come be like say im just go there, go labour for person. And this time around now, going home now, no be say they even receive am. Say, okay, now you don come. They still dey want, you know, give the woman problem. You understand? Give the woman problem. Now this our sister don cry come out. No be money matter im dey even dey ask now. Make she see her head take comot for home. So when he send this message to my WhatsApp, I say, okay, e good make I carry this matter come out. Make our people see wetin be say e still dey happen. If you have anything to still contribute, you as well put in comment section. You understand? Many people dey pass through this problem wey e be say e dey happen for social media. So when you suffer, go home, say okay, make you go rest, or rather make you go do, make you go see your business, make you go look for wetin be say you suffer for. Reaching there, no be wetin be say you see, na you think you come see. Many things dey happen. Some people, I see one like this, e dey take care of this their family. E do, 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 do. Okay, now it's time to, she dey here. She see her junior sister with belle. She come jam her junior sister. Ah, you come, when you come, ah, before you just come like this, meaning you don, before you come carry belle, you don tey for Europe. Now he come say, no, he never tey o, he just dey new dey come now. Okay, who come give you belle? He say na for camp. Now she for carry the belle. Ah, the thing come surprise this girl. And the problem no be carry belle, belle na good thing, pikin na good thing. The problem wey this our sister come dey face now, na the house wey she live, na dem sell the house, dey help this his sister come here. Carry this the sister come now, she forget say na person property dem sell take carry her come here. She come carry belle. Now, dem no still tell the person say, "Na your house we sell o." But the girl don know say information don reach am say, "See wetin dey happen to you o. You no get property for house again o. Dem don sell am take carry your junior sister come." You understand? To even go home now, the girl dey fear because before family come gather, sell their property like this, say make dem take help the junior one. You know say dem get something else mind, say if this our sister talk, see wetin be say we go do to am. So na im be the matter. My lovely wife, if you have anything to contribute concerning all those things wey be say our people dey do to most of us wey dey this Europe, you can. My people, my correct correct people, this kind of thing dey happen. Wetin my husband dey tell una so, na real life o. No be wetin dey tell person. So we need to talk to our parents, because some of our parents wey no stand for their children when their children come obodo oyibo. Some of our parents, if their children come for obodo oyibo, they come take that children, that is pikin son or her daughter as a stranger. My people, una know say that kind of thing no good. If you achieve something for obodo oyibo Africa, our parents no know the way we lot of people take dey achieve it. Wetin your sweat to make sure you wan please your parents, they will sell am without you no dey there. They will do other do. They go get meeting wey no go even let you know. They go sell your sweat, they go let you know. They no know the cold and the sun and the risk. So my people, you see that lady, the way they take do one thing, e pain am. When I really see am for my husband WhatsApp, the thing really touch me. E even dey cry. He say they wan even sell am, they no even tell am. They no even tell am say this his brother, this his sister wan come Europe. And when this sister come come now, e wise because e don see wetin they do to his senior sister. With that, he come quick quick get sense. He no even dey call home. Where they even sell that house, he no come even dey call. They say, "Make una come take money, take build house." Before you know wetin, come quick quick. Una know now. All those girls wey no dey call, na dem wan dey fuck up. Come get belle. When sister see am, come dey yarn am the story, my people. My people, my people, eh? This matter, when my husband dey tell una, I know some people go use am learn, some people no use am learn. My people, if una come Europe, my own advice to you guys, make una face your life. So many girls go call you, say make marry, say no wan marry because of the family. Your family no send you, they will use you, they will dump you. And if you fuck up of your family, 10 years, go dey do okpo job, you no go comot. They go even know, they no even tell you say how far, how well. Only thing they will know, they will tell you say bring, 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 and they no dey count you as their own child. So many people dey have, so many things dey happen, my people. For the matter wey my husband talk, now I feel quick quick say may I throw this one for inside. Say my people, if you come here, face your family. No be okpo work that they dey achieve am for Europe. Small, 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 you go reach where you dey go. The gist continue. Let me hand over to my lovely and wonderful boo boo husband. Thank you. God bless you. You see, my people, you will see wetin be say e dey happen to some of our people when they go dey here. To go home go be problem. Na one of those things na im dey happen. Share, share, share. Let me share. Make people not too dey blame them. Say, ah, you person dey here spend so so years, or the person, he or she no dey call a family. Na those things. Some dey go gather money put for bank. As he put am there, you na know Africa people now, they no dey gree at all. Then no matter how you sharp reach for here, they feel say na they still know pass you. You understand? So my people, before we dey do something, make we dey vigilant. They no dey say they no dey help person when e be say e dey home. You come here because of them. But the way you carry them for mind, say na because of them you come here, come suffer. Because of them, they no dey, you know, take that kind wetin you dey feel for your mind. You know, they no dey feel am to their self. You understand? So many, they just dey take all those things to their own. Say na they dey the position to chop your money. You understand? Say they dey the position say you must help them. You come live, we dey help each other. We all know. But e no just be say na say maybe na your right, say na you must do am. No. Na way to assist from, if you wan help your person, your brother, your sister, na assist na you dey give the person. Yes. Because the person must stand before you assist. You no go say, okay, person wey be say you no dey stand, you wan go force am say you must stand. No, you must start up with something before you go come say, okay, let me assist you, give you helping hand. Na people wey be say we dey here dey do to our brothers, our sisters, wey be say we live for home. Because everybody get expenses. We wey e dey here, the expenses wey we carry pass more than those people wey e dey house. We dey carry their own. Na we dey carry their own still dey join our own wey e dey here. Na there you go still see some wey e be say you go still dey put pepper for person eye. Some dey, people still dey sef. You go dey send money to am. You go dey keep your money, keep your money, keep your money. The sotey the person go come be like crazy person. Fear no let am. Nothing you say, you take, you no dey eat. You take this one, take eat before, with force. I no wan make I offend you. You go dey gather your money. You go dey gather your money. Money wey you be say you no even expect say you get. When you come give me account, wetin I say make you do for me, how you take do am, you go explain. You no go even see where they for even eat money. That's why you see say when you dey do for some kind of our brothers and sisters wey you dey home, you will remain small, make person no just cut e head take do good for am, because that person stand well. When e be say they go fit trust am. You understand? This time around, to trust, e come dey hard. You understand? To trust, e come dey hard. And this Europe wey we dey so, many people wey dey do these things wey we dey talk now, when they go enter here, as my wife talk just now, you no go see their sisi o. All those people wey dey gang up, eat the money, wey dey gang up, no, lavish all the money wey you suffer for. Na there you go come see say her own or im own matter go dey different. They go even dey find make e bring so that make they take continue from where they for stop. They no go see this our brother or our sister own. E go tight you because e know say na lion zone na each for comot. So my people, we wey e dey here, anything wey we dey do, make we make sure say we dey follow up, we dey follow up to know how the thing dey go. If you dey build house, you work, dey work 3 days, look for how you go take know say na 3 days work you dey. And all those money, we know say money no dey stay person house for here, for e no dey stay person hand for here. If you dey come, na so we dey pump am come out. You understand? So that make people know, make the money no, another thing no take the money. But the way you take dey send the money, say, "Help me do this thing," that one no never finish, another one go come. You dey give the person a rule to enter your money, to help you dey, you know, lavish your money. Make sure if you take 100,000 go house, let them work with that 100,000. Make you see where the 100,000 work reach, so that make you know. I know say who dey work dey chop, who dey work at least e still dey, you know, the changes dey dey, but make they give that person say, "Ah, this one, you take this one, use this one work for me." No be the one wey be say they go take 50,000, they go use, you give them 50,000, they go use, then they say go use 40,000, use 10,000 take work for you. The thing get as e be. So my people, make we dey try dey coordinate our people wey we live for house. So we don see through advice for them. You still get another thing wey e be say we wan talk about. Yes, so my people, na who know man, na he dey kill man. Una don take many things, my many things wey my husband, my hubby dey talk since, e dey make sense. Yes, so for those people, our brother dey Europe, and now I dey talk to for some of our parents, our brother and sister wey dey live for Bodo Naija, the one I dey treat na brother and sister, e no good. If your sister wey e come Europe, when your mama, your papa send Europe, wan talk to somebody, wan achieve gold and silver, e dey our people, our brother, our sister, our mommy and daddy hand. Then sometimes you go see some people wey go come this obodo oyibo. Now, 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 they go make am because they get better parents. They say, who know man, na e dey kill man. If you get wayo brother wey you no trust, brother wey you trust before, because say you don come for Europe, when you wan do something of 10,000, e tell you say na 1 million. Brother, e no easy for Europe. Sister, e no easy for Europe. If your brother send you message, your sister send you message, at least, if e send you message of 10,000, you say 50,000. No just count all times 100 join am. If you dey do am like this, brother wey dey risk himself for obodo oyibo and your sister wey dey risk himself, dey enter inside cold, dey enter charcoal to charcoal, rain to rain, snow to snow. You no go fit make am. At the end, so many people dey this obodo oyibo, so wey dey this abroad, they don frustrate. And their age don go. They don't know what to do. Small thing wey they do for house, my people, they go still reach out, they go still gang up. If they no come buy them, they go frustrate them. Na this matter now we come dey talk for here. So many things dey happen. Then me, my husband say, okay, make we come out because year wan finish. Make we advise our people. If you get ear, you hear am. If you no hear, who hear, we use am hear. Who no hear, no be our fault. We don talk our own. No say this platform na small platform. Wetin you wan do now for the next year wey dey come, 2023, as far say God don do am for you, you wey dey carry money go house anyhow, you no go even know whether they do something for you. They go dey even dey lavish your money. For now, take another decision. I get your own sense. Hey, my husband, another thing dey wey I wan talk. May I go ahead? Go ahead. Our brother, our sister, wey go leave their boyfriend for obodo Naija, when you leave your boyfriend for obodo Naija, you come here. As you don come here, mindset don change o. No be the way take dey reason am, no be our brother take dey reason am. Because some of our sister wey all come here, all their pride, they all come for their boyfriend for back home. Everything wey they get, they go dey give am. As you dey give am, make your boyfriend dey help you dey do something for obodo Naija, you don use your name take do am. And you don marry another woman. That's why a lot of our girls dey kpai. When you come tell them say you dey come, they will come set you up. You no go see anything, they go kpai you because they don use your money take rich. When you get problem, that's why some people, if you really dey here, your boyfriend dey obodo Naija, you pay somebody to prank am, set am up, tell am say you get small problem. The problem e hard. If you dey ready to go house, make sure you prank am say you get problem. Let make sure problem wey you dey e hard, na big one. Let person set am up, you dey line with that person. You dey listen to that person, that your boyfriend wey you say you get for Nigeria, you say you trust. You go listen wetin you dey talk. They even say they no know. Tell them say make dem back all the thing wey you do for them, wey you do for you to your parents. Say you get little problem for obodo oyibo. Na then you go know say na danger you dey. My people, my advice to you guys be this, 'cause we don already talk am say me and my hubby, we don already talk am say we wan give lot of advice for this platform. If you be that kind of person, shine your eye well well. No just go house without you no do something. Prank your husband wey you say you trust for Nigeria. Prank am, tell am say make e pack all the thing wey help you do go Nigeria, and let wetin go happen. Na im go fit dey save lot of ladies wey no dey reason well for this obodo oyibo. My love, may I hand over to my You see, thank you for now. This thing dey really dey affect many of our people. They go dey here, or rather, man wey be say you never get pikin for, you wan comot for Nigeria, say I dey go, I wan go find life. Hardly before the man go stay, because any money wey be say you dey send to the man, na another man, woman, he wan, the man go use take hold. He go use am marry another woman. Yes, na this confirm. Because e go hard before you leave man for Nigeria. You come meet the man like the way e be, e go hard. E go hard. You fit leave woman. You go leave woman, say, "Ah, I dey come o." Pikin dey, pikin no dey. Some women go fit still stay without dem no go marry. But that one no mean say many, some go still go dey hide. No, but they marry. So they marry. Many dey wait. Many dey wait. No one even trust for Naija. Many out of 100, at least you go fit still see. If you don pass 1 year, they don dey wait. Many this time around. Before, I don see. Some dey wait 3, 4. Many dey. That mean say many dey wait. Why some no just dey wait? Hubby, wait. Yes, ask me. I wan argue this one. I wan argue something for you since I will argue this one. Na free. We learn. We dey learn. My love, let me tell you now. Whether na women come even danger, risk. I don't know what I want to because of this. Whether na women or come even worse pass or men, nobody know. If you, nobody know. Me I tell you now. If you leave your woman for obodo Naija, say me you go say you don build that house, you no know how you take suffer for here. You go carry gate man put for your own house. See, you go dey help. Oh, many things dey happen. Let's continue. Na wetin me dey still dey try dey tell you now. Say many dey wait. The many fit tell you say I no go. The many no dey born. Many no dey born. Many dey wait. You understand? They wait for the boy make they come. But that one no say make they no go dey chop pomo. They must go dey chop that cassava for outside. But for the men own easily marry. You understand? Men own dey always dey come. Why? Because as the life dey good, wey money wey dey come from oyibo, obodo oyibo, easily another woman go just carry belle put. You understand? You go born am. You go just born am. Like the man go still dey deceive the woman, say nothing like that dey happen. When the woman go come, he see, he go say he go marry. He go still marry you no matter what. You understand? It dey happen like that. Why some women dey, they go wait? Why many no come dey wait? Na wetin still happen. Na im make many no dey wait. Imagine you comot, you leave woman. To start with, there is no way in anywhere you dey go, even though na Benin to Lagos, no promise woman say you go come marry am, because where you dey go, you never know how that place be. Because you go go country wey no be your own. From there, you fit stay for camp for how many years? Paper no dey, and maybe tell me paper will take come maybe 3 years, 4 years, 5 years, 6 years, or even 8 years. You leave the poor girl, say make e dey wait for you. You understand? So before paper will come, before the person will say, okay, make him go gather money, he want to go ask. You really feel say many dey when e be say you fit still wait. Some dey, the process of looking for document, they go give woman belle. Some go dey still dey wait. Some, this our guests, they will still dey wait for Nigeria, wait for the boy. Say if the boy go come marry them. Make nothing dey, they go come here say the boy wey you dey wait, he don get three or four children for here. You understand? All those things, e still dey happen. Some men still dey say, you go. When they reach here, the girls wey they say, okay, you go, they will now run follow another man or marry oyibo. You understand? The man go just still dey wait for there. Now that was those days. E no common this time again. E no common. Why? Because where you dey go, you never know how e be. That is no, e no good to promise say wait for me. If I go come, I come marry you, because you no know where, e no be your country. Even your own person dey travel from Benin to a village. Say, I wan go make farm. If I don make sell crops, I will come marry. E still dey hard. That one easy. They can go make themselves. E still dey hard. Let me dey tell you, if na lazy woman wey no fit follow the man, still suffer that farm work. The man come still see all those people for village wey go help am still suffer that farm work. E go just still bend enter there because nobody, you know. Na truth. Yes, you no fit marry lazy person. You see person wey e be say you put farm for ground, na the person go do rub garri, do this one, do this one. You come leave that one say person wey e be say e no know anything, lazy, everything. Nobody, at least everybody need helping hand. You understand? So e no good make man dey promise woman say, "I will come marry you, wait for me." No, where you dey go, you no know. You no know how you want to stand for country where you dey go. Life no dey give you wetin be say you want. Everybody comot for house say, "If I just come, I don make am within 1 year, yeah, I go Ring Road, I go just buy am, just give the government money, buy the Ring Road, do this one, do this one." When you reach here, if 1 year you use am take look the environment where you dey, whether e clear. You understand? Even 1 year, many people no dey fit call house normally, regular. Many people no dey fit dey call house. So e no easy. All those people wey dey give promise say, "I must do this one, I must do this one." I know say if woman born for you, na your right to promise that woman. Say, "Ah, wait for me o, I go come marry you." Why? Because e don already give you, e don get children for you, and you must go and marry that woman because you no go fit abandon the woman, abandon the children. So na im be that one. So our people, make we no too dey give a fake promise to our girls, or the girls dey give fake promise to our men for make dem dey wait for them. Na wetin break heart pass am e no dey. Na there you go see many dey. You go see things don dey okay for them for here. You no see that when me and you dey do that business that time, that land wey we gather buy, just carry me and take settle you for the relationship wey be say we dey before. That motor wey I dey use before, sell am take do business. Excuse me. Sell am make you take start business. You know, with that pepper body or bitter mind, the woman go say, "No worry, carry your motor, you dey go." That motor wey e dey say make e sell, some women go carry the motor. 10 years, that man, when e say carry motor, e no go fit even buy one tire. No talk of say e wan buy another motor again. Because e don already say, because of the new love wey e see for here, e wan use a property wey e leave for house take settle the ex-girlfriend or ex-wife. E go dey o, the person, the man go dey, e no go fit make anything for here again. Because na the wife wey e be say God give am, na im be that. E property wey e be say e take settle, e no go fit make the property again. E go hard. So if man born for you, a woman born for you for here, try make you dey go home, go dey see them. I know say e no easy. The woman go dey see you all the time. You go know say yes, hope dey. The woman go dey see you all the time. No be responsible woman o, no be the one wey dey be say, man, some men dey, I dey see people wey dey go home every year, some two times in a year, because dem no want make their wife go dey look outside. Once that thing don, that spirit don enter the family, the family no go organize again. Wetin kill family pass that thing, e no dey. The man go dey, or not, the woman go go dey do vaga. That is why you see some, when e be say they still get work for here, every week, every year, some dey go house two times, dey run, dey go, dey come. You understand? To make sure say things dey okay, the woman no lack. Na that one be that one. No, we no dey give fake promise. And another thing still dey, when e still dey affect some of our men here. They go leave girl wey dem dey friend for here. Some go dey with girl for here. They go go do marriage for person wey dem no know for Nigeria. My wife, how you look that thing? Ah, why you take read my mind? My people, you know, I know say we dey knack am the way e dey think and we dey make sense. And the way my husband dey talk am, e dey really dey ginger my head. Yes, so my people, many things dey, error dey the both side, not only just men or women. Lot of men don make lot of mistake for this abroad. Women will suffer follow them to achieve silver and gold. Based on say they don leave their girl for home, they go dey carry all the women wey they see for abroad, dey play football. At the end, wey they come suffer, the woman wey dey suffer for this Europe finish, they go come say, okay, make they dump that woman wey dey suffer for Europe. Some of them don buy wedding gown go home to go and meet their ex wey dey still live for Nigeria. Naija, Bodo, Naija. I don first tell my husband before say na vice versa, no be only men dey get error and no be only women dey get error. When this our brother come go home, he with wedding gown, and na him carry this girl for Bodo Naija go school, finish university. The one wey e dey here go dey suffer, dey go, una know na, go snow, go cold, go dey bring money for am. Then they say make life good. At the end, come carry the money go Bodo Naija, say e wan go marry for there. Many things come still happen. Wetin I dey tell una so, no be story wey we don't know, na story wey we know. When he come buy wedding gown reach house, na him brother come still say another brother don collect that him wife when he take am, when he take go school. And the girl when he go buy wedding gown for here, when he make am go Bodo Naija. Before brother come reach Obodo Naija now, sister don marry another man. My people, sister wey carry go square, wetin dem dey call am, university. Before brother come for swear for Obodo Naija, when he go, he come come here. The one wey he live here don come see hunger. People wey see value am, men wey see value am, he don see collect am. Before he come, he don born. My people, wetin we dey try to tell una? The mistake wey man and woman dey make for here, na im make us come here say before year end, make we take encourage lot of our brother and sister wey dey Europe. If you dey Europe, marry for where you dey, both man or woman. If you dey Nigeria, you never travel, marry where you dey. And if you don marry, you don get issue, don't abandon your children for Obodo Naija, rather you abandon your wife wey suffer follow you. And if you are a woman, you don marry for Naija before you come, no be just only Naija, you Africa, anywhere you dey. You understand? I dey, no. No, no, you Okay. dey track. Anywhere you dey, say you don born for your husband, you come Obodo Oyibo, no abandon them. Remember where rain beat una, because who no know where rain beat una, beat am, no know where sun dry am. Lot of mistake wey dey happen for this Europe. Now I wan tell una so. If you don come Europe, say you never born, you be single, you come. You suffer, do everything. You say you wan go marry for Nigeria. At the end, you go to frustrate. Because that man no know how you take suffer before you go meet am. That money no go help you. E no go help you control that money. Only thing you say, let eat it. E go gog you. If you are a man, you don make it for Europe, you say you wan go marry for Nigeria, e no go help you plan life. E go tell you how to buy human hair, how to buy sweet food. You must frustrate. When you frustrate, dem will leave you. Make sure we know wetin we dey talk. Dem will leave you, dem will follow another man. If na woman, e go follow, if na man, e go follow another woman. Make una dey marry for where una dey. Person wey come here wan come suffer for the promised land because of their parents, because make life good. E no mean say dem be the na name wey una dey call dem, no be that name. Na how to survive make dem come here. Una dey hear me so? Women, na how to survive make dem come here to life to good. But you wey dey call that woman, dey call am, this guy na this one, this one, this one. But your sister still dey here to, na your sister use the same money take carry you come. Why una dey condemn women? When una dey condemn women, na everybody, because tomorrow now we wan start our hook up. The hook up wey we wan start, honestly, you must respect the woman wey I give you. The woman wey I give you, know how to respect woman. Or the some men, sorry, can I continue? Continue. No, no. Some women wey dey say their husband thing, e be like this. E be like cucumber, e no be like cucumber, or e too small, put pass cucumber. You guys go to stop it. Because if you love your husband, make sex no be competition. Make sex say you know husband no come do, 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 make e die, make e fetch, you no come feel say your husband try. Make sex no be competition. Take it the way you see it. Some people will come, me, as that's why I carry this cucumber come. Some for our men, some for our women, wetin una dey do to una sef is so bad. This cucumber cucumber, God make it, make we dey eat am. You see the way e strong. You no fit use this cucumber take compare natural thing, gbola. When God say, you no fit use am compare gbola when God say make you dey enjoy for life. This cucumber, e may give you infection. Now that one, many people don't know. This cucumber may give you infection. People, me, I don dey imagine am. Some people, you carry cucumber take dey destroy yourself. Even though to use soap take wash your kpekus, e can give you rashes, infection. Ordinary water is good to wash your kpekus. This cucumber wey una dey look so, if na eat, the people to eat am come dey rotate them. How will you, this one na the way, see, different different thing dey now. See how women take dey put this thing for their kpekus. How una dey enjoy am? You are causing pain to yourself. Some go use machine to dey destroy their self. That machine make something dey ring for your brain. That machine dey cause many things for your kpekus because kpekus very, very soft. You know, dey hear me so? Before, our mother when e born us, they no dey say gbola too small, gbola too big. Take am the way it is. No be food. No be food. If you gbola even too much, e go make you old. You see many people now for this media, they dey carry infection all the name of machine and cucumber, a lot of things wey dey put for kpekus. You, if you are a woman, please, no say your friend dey do this thing, go dey do am. Respect your kpekus because e too soft. Kpekus be like gbola. Make sure you respect your kpekus so that you go fit live long. Good evening, host. Good evening, sis. Thank you so much for watching. You must respect your kpekus, maintain am, because kpekus is your life. When rashes enter your kpekus, my dear, that gbola wey say wan dey enjoy, you no fit enjoy am. Sis, how is your family? Dey laugh. Thank you so much. That kpekus, when you dey say you wan just eat am finish, you wan enjoy am, no fit enjoy am. My brother and my sister, if na come, especially people wey you come for this Europe, based on say you come, you wan dey condemn some people, there's some children wey dey grow up. No, gbola no be food. Gbola no be food. You know the time now, so I say me I just talk reach, my lovely husband continue. Thank you so much, sis. Thank you. Thank you all for watching. God bless you. Please share this broadcast. Before I talk about this one, me I first talk for the issue wey we follow enter here. You see, some of our brother when e be say they go dey marry from home, many dey look and see that is they dey use am bring problem to their self. Yes, problem to their self. Many dey when e be say you go the friend girl for here, say the girl no get character. You wan go marry the one wey you no know how the person be. Thank you so much. Bless How the person be, you no know. Sister. Sorry. So greet, greet, greet. Sister Sharon, good evening, ma. How's the family? Thank you so much for joining. How are you doing, Mama, sir? We are doing fine, honey. They are greeting you. Thank you, Sharon. God bless you, Sharon. Thank you, sister. How's the family? So many go leave their girlfriend for here. Some go dey with girl for inside house. They go still go marry for Nigeria. Say because say the person no get character. You when you comot go marry for Naija, you get character. Truth no say no, we no talk. If they this all those things, now our men dey always dey do all those things. Hardly before, because we all know say when woman don get don love for here, to leave their boyfriend or their husband, say they wan go marry for Nigeria, or man wey they dey with, they wan go marry secretly for Nigeria, e dey hard. Because this one wey they dey here, they don already master the way the person dey do. E good o, e no good o, you dey with them. Sister Rose, Sister Rose White. Yes, I know. Thank you, Thank Sister Rose. God bless you. Thank you. Many Honey, wait first, sorry. Gladys, my lovely mommy, thank you so much for coming. Sister Rose, I see you. Much love. Thank you all. God bless you. Mommy Gladys. Thank you so much. Many dey when e be say e dey use this thing dey bring problem. They wan go marry for girl wey be say they see for Facebook. dem see for TikTok, dem no know whether that one don already marry. Na there you go see some, dem go dey spend money go dey give married woman. Because dem see picture wey dem put for there. When that woman, the time wey e take dey girl, e go put the picture. No know say the person dey under man house, don get children for under, because Nigeria, when it comes to money, hardly before dem go see the one wey dey forbid something, you go say, tell am, no be mugu, make e dey bring money. The person go dey spend money for there. If you be that kind of person, you leave girl wey be say you with am gather dey suffer for here, you wan go marry, na big problem you wan cause for yourself. If you say make we come look the character, who get the character? Both the men and the woman. Everybody dey manage each other, dey waka. So, a lot of people don't know. Everybody dey manage each other. Na to dey correct ourselves. Relationship wey dey of nowadays na gbasgbos dey follow am dey go. Where you be say you for wrong, una go still iron each other than you comot go marry, where you wan go marry, you no know. Thank you, The money wey you dey spend for here go dey give the person, e go use that one take dey do one or two things for there. Na there you go see many go don invest finish for person wey be say you no know, you no go fit still see wetin be say e invest, because no be person wey you really know. So na be that one for this cucumber. Many people wey dey be say they dey do am, I dey feel say those people they dey possess. They dey possess, really. They dey possess. Some day they'll say man no dey fit satisfy them. Man no dey fit satisfy you. Imagine man wey be say you no get love. You force yourself marry am out of pity, or you, because when you love man, man wey be say you love, anytime wey you dey see the man, you dey look am as your lord, as your king. And even before he touch you, you don come. When woman don, thank you. When woman don come, power no dey again. You sef. No. You want to too much yourself. No, no. When woman don come, na truth na. Na so with man, when man don come, he strength no dey like that again now. All those one wey we come dey do, we come dey do am say make we use am take dey kill ourselves. You understand? Ask me whether food na food. Some go say dem no come go carry this thing, like wetin happen? No, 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 no. Wetin happen to one wey for Japan, be for China that time when he chook this thing. He wan no get, he wan make sure say he satisfy herself, he put her, he dey do am, do am. So tey this thing come enter her body finish. Break. Ambulance come carry am. The woman no make am because he wan enjoy herself. God, wetin God give you when e be say, I wan ask you question. Will you really think say they will fit enjoy this one? This one, Ebola na the same. This one, this No, I wan ask you. This one, Ebola, you touch am. You wait, wait. Na me dey tell you say na spirit of possession. This one na Ebola, na the same thing. No matter gbola when e, if e small, when e enter woman, you must know say something enter body. Gbola na natural, like soft. This one no be anything na. I don't understand. This one no be anything. Their own, so go say because say e small, they go go find big this thing. Some go even look for wetin big pass this one. Carry yam bottle, even anaconda. They go dey wan go chook am for inside their body because make they, I no understand, because I look am say all those things. Na process as you talk am, my husband. The way All those things na they dey possess. They dey possess. Even this one wey you still dey so, you go see some for people hand, e big pass this one. This dey tire me o. Okay, then God, when he create gbola and kpekus, he know say when the two meet, the environment go change. If this one, even though you put am, no, e no dey change anything. E just be like say you just dey put am for anything. E suffer itself now. E just dey, you say you just dey do so, go buy rubber, buy winding machine. All those things dey shift, e dey shift this thing wey dey shift am. Wetin dey? Wetin dey? That gbogbo dance. E go give am, make you go. E go come give am infection. Eh? E no good. This thing can cause cancer. No, e no good. No, honestly, e no good. All those people wey you dey see so, many girls wey you dey see so, many na Jezebel. They no dey normal. Imagine some go do am for social media. live video like this, dem go dey put this one for inside body. You go come tell me say that kind person dey normal? Sister, e no dey normal. E no dey normal. Some go say e don satisfy them, e no spend 1 hour. Imagine, my city where I dey now, I go come comot, go here to Paris na almost 3 hours. Man go still dey on top of woman for 3 hours. You wan kill am? I do our mama, if they 3 hours? How you take do am? How man go stay with him woman 3 hours? So they say e no dey last. No, this one na reality. They say e no dey last, e no dey reach 1 hour, e no dey reach 2 hour. No man, wey all those one na just make dem talk. No man go fit last 1 hour. If during our mother that time, na so they for no last born us reach the way we be say we even many reach so. Okay, some go say 3 hours. From here, my city go Paris now. You enter train, man go still say him dey, enter train for a president, come down, say still dey on top. Eh? Then award not the way that they give for wiper. I get wetin I wan talk. Woman wey you love. 3 hours too much now. Woman wey you love. Even the 1 hour too much. Only una face jam alone sef. The woman don wet. No dey okay. Before you touch am, e don dey, that is say e don wet. Na to your touch body small small, this one come, this one come, rest, because that una don get that feeling for each other. Some day they no dey get feeling, they go just come say make you just dey, because some no go even want make you even touch them. Make you just dey do one, do one, do one, do one, do one, do one. At the end, the man go come get spinal cord problem. You know wetin dey pain me for inside? I talk to me, I talk. Talk, you are free. Thank you. My people, una know wetin dey pain me for inside. For our people, the way wetin they dey teach all those children, the generation. Because I dey see some things wey dey rotate me, because we need to talk this thing. The way they will come, the way they take this thing to all this sexy matter to this time, so bad. It's so bad. You understand? And wetin na so our parents take brought us up. By now, all of us for don carry infection. You go see Nigeria people now, based on wetin dem dey watch for media, they take this thing now, Nigeria girls don still dey do am. When the infection come, because one girl call me, if you see wetin I see for WhatsApp, e go shock you. Because of this cucumber, if you see infection wey this girl carry, you go tire. My people, that's why my husband say we see am, we come say, okay, make we advise some people if you want to hear. Making sex is no competition. If you love your husband, even though na only kiss na kiss, you are fine, no be food. No be food. Na do do you dey do. Abba, now this my sister, no kill me o. Like, that is bad. So bad. It's so very, very bad. They are destroying our children. They are destroying all the little girls. They are coming. You see some girls now, you go dey knack yourself. This Ikpekusi, I go do, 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 do. Na me be the first time person for Ikpekusi. Na me dey carry award. Do your thing and enter house. I pray make they hear o. They no hear, they no hear. They My sister, my loving mommy, if they like, they hear. If they no like, who wan hear will still hear. Because this cucumber don dey spoil our generation. Nothing dey na for e make for eat. See one girl that day na, e boyfriend follow am stay inside e house. E still get cucumber wey e hide. Wetin this one wan give person? Wait, this one go make dem come. Cucumber go make dem feel the natural thing wey dem dey feel. Even though natural thing e be like this, you go dey enjoy am the way e go dey tetere you. You go still dey enjoy if you love your husband. When I don't really understand, guys, now this one we say make we bring come, make we talk about am, beg. Make una hear. May I leave my husband, may conclude the issue. God bless you all for coming. Please, make una help us share this video. You know wetin dey always dey cause am? Na the time before they enter marriage, many don too use their self. Many don use their self. Many self. I'm sorry to say this. Some women, they can service two or three men at the same time. You no go expect say when they don marry, one man go fit satisfy them. Many dey wey be say dem no do this road work, this road work wey we dey talk now, but dem pass who do the road work. Many get boyfriend full everywhere, go comot for here, go go the other side, and everybody knows for this Europe, many of our boys here, dem no dey go with, dem no dey meet woman with ordinary body like this. Both Nigeria, all of them don dey practice wey dem dey call am, get one small bottle dem dey use for Nigeria, na lemon bitter. You understand? So when you use all those kind of things, taste, you wan marry, use am, or you dey friend girl, use am take teach am. Say all those things, you know the girl, go dey take all those things, take dey meet the girl. E get where e go reach because say you don marry the girl, you no wan dey use give am again, you no dey wan dey use am take dey satisfy am again. Na im dey bring many, na im dey bring all those things dey come. Because they start, the boy start with all those things. Thank you for the love. God bless you. He start with say, "I wan satisfy you. I wan make you dey come three times." You understand? We get where e go reach because say we don dey together. I dey friend you. I dey give you woto woto. Now we don dey together now. I no go fit dey give you like that as a wife. You wan make this woman no dey enjoy again. E look say the way you take dey meet am before, no be you take dey meet am again. E go go look for rubber or cucumber no go dey finish for. You are right. Because some girls dey so, sorry. Some men dey really dey, when they come marry their wife, they go come tell their wife as a, you know, as a house help. So no be so. If you marry your wife, the way they make your wife happy first before your wife dey outside. That power wey you wan use for outside chick, use that power for your wife. Satisfy your wife. You understand me? Na many many things dey hold marriage. Wetin dey hold marriage? Respect. You guys need to be respect una self because una two get. Abi I dey enter. No be track wey we dey na you dey o. Okay. No be track wey we dey talk about wetin dey cause all those cucumber problem. Okay, sorry, sorry, continue. You understand? Even this cucumber matter, so many don use am take become, e come be like cultist. Many don use am take dey form one kind group, organization, lesbian go dey do their own, many come go dey do all those things. You understand? So many things dey wey e be say all those things because of these things wey dem come dey practice, the oyibo wey we dey know dey copy all those things dem from, dem no dey do all this thing like this. Dem no dey do their things like this. If oyibo don ready, they don love, they don love. The problem wey that one be, some day, every day they take dey, you know, they dey do afternoon, wey they take break, they go house, go do. But our own, once wey you wan do, e go be like where two elephant dey fight, and they no go still satisfy. No be all. No be all. Na some. That is why I say na some, the way we say, most of our boys take train their wife wey dem marry now. Na im be that. That is why they go dey husband house, some go go dey look for those small small kokobiri. When you go dey come dey throw waste, throw no wey sabi throw waste, come dey do vaga dem. Because when the man dey young or he marry am, e dey satisfy am with whatever, whatever. Now don become my wife. Any I want to, and I don marry am put for house. No knowing say that wetin that place need, you must give am. You must give am. So e no good if this thing dey cause infection. Na spirit, e be like curse. One, they don, you know, e enter the this thing to comot, initiate theirself, enter this cucumber problem to comot for inside. E dey hard. E dey hard. E take the grace of God for their mind to comot. So na im be that one. I wan still talk. I wan ask you question. Sorry. Yeah, I want this matter wey be say, no say here na general talk and na gist time. You understand? I dey always dey watch social media nowadays. You understand? I wan really know and I wan understand wetin be women fight for woman. Wetin that language? Anywhere you go now, this one say woman fight for woman, woman stand for woman. Wetin really mean? I started again o. No, explain to me. I wan know. So na to learn and na to teach. Wetin be women stand for women? So my audience, abeg, you are free to put your comment for comment section. I wan know wetin be woman stand for woman, woman fight for women. You understand? So wetin e mean? Because when you enter social media, everywhere go, your dey men, some go say woman, yeah, this time woman fight for woman, this one. So I wan understand wetin that language really mean. Woman stand for woman. Na that one make us come here. Woman come for woman, for husband, husband. Woman stand for woman, woman fight for woman. Wetin e mean? I don't know. Why you no go know? Because that question. No, you no understand. Let me bring it out for you. Okay. Me I bring am down for you. You understand? Okay. This time around now, you go see some. I no dey mock any relationship wey be say e break o. Okay. You understand? I no dey mock any relation because both of the man and woman dey face through challenge before things come get the way it is now. Maybe relationship break now. You understand? We all know any relationship when e break, na woman voice dey loud pass. We all know say yes, say this thing na woman voice dey loud pass. And according to this social media era wey we dey so, and once they carry the thing be like breeze, everywhere go burst. You go dey hear this one. Ah, wetin? But who no know how e take start o, but who know how e take start o. You understand me? So they will not carry the matter. So I no really know. Do you think the person wey be say e dey the issue, na dem go dey report to all those social media influencer, or na they just want to use am for cash out because they wan talk and they go say woman fight for women, women fought for women, or women stand for women. So I wan really understand where that matter from come, because we all know say everybody, both some women dey go wrong, while some men dey go wrong. So you fit make me understand that area. Okay, my hobby. Okay, thank you so much, guys, for watching. God bless you all. Please help us share this. Abeg, make una still dey support us for style. Yeah. Understand? So, Women stand for Thank you all for watching. God bless you all. I continue. Women stand for women. When we dey talk, say women stand for women. Women can stand for men when you dey the right track. Women can stand for women when that women still dey tribe. You know what we women don't like? Before you see women support women, we don't like domestic violence. First, if we women see that one based on wetin we dey experience, wetin we dey see for media, not wetin dey see for media, wetin we dey experience, dey see for different different platform. Lot of women don go all the name of, you know, boyfriend and girlfriend, husband and wife. You know, when we see that violence, we need to fight from it to make sure we attack that man when you do that such, so that next time you go know how to give your wife when you marry your right. But you know, women and men, they get their own right for marriage. But some men, they use their own, how they say it now, their own, that is, no be power. They are all those things wey dey happen for back back. My papa na so e dey do am, and they use tradition take spoil lot of things. So women dey face difficulty for their marriage. When some women come out the way men, but come o, it's only women we dey hear pass o. Hey. My husband dey know this thing, you know say your sister, Olojoyo. Okay, so let me use wetin I dey try, wetin make my husband at least ask this question. I want to bring it in public. Like Yul Edochie and Osinachi, you understand? When that thing happen, can wey e happen, you need to stand for the right place. We know say some women dey do wetin no really. Some women they are bad. Some women they are do something wey no good, and we never stand for women. when e dey beat their husband. Some women, they go dey slap their husband. Some women, when you get husband to, no, you know the respect wey you suppose to give your husband, you no go give am. That women, no, cannot support that kind of women. But if violence, some men dey take that violence too much. You understand? Okay? Now all those one we don't want. Like Udochie now, he don build that beautiful family. Not that he wife, he no born boy. You understand? He wife born boy, he born girl, he born normal wey human being, wey man go, no, dey appreciate. They don suffer for 18 years now. You understand? No, now when some women dey beat their husband. Oh, I know, sis, I know that one. That one no good. I don't. No one no be women support women. Any man, any woman wey beat their husband na beast. Any man wey dey beat your wife, honestly, na beast. Na that one we wan condemn. Thank you so much, guys, for watching. Na that one we wan condemn. Really, lot of people will come for this media to really stand for the center to make sure all those domestic violence is at end. We don't need it. Marriage need peace. Marriage need harmony. Marriage need no man and woman with the UI take dey talk, dey do something together so that that home will be peaceful home. The children will have a good idea to still follow their own life. That is what we want. And for that, Udochie wey we dey talk about. Like now, my love, my hubby. Since now, maybe husband and woman, man go dey suffer dey come. When things take come dey okay, things come dey okay. Instead that man to put that woman for that chair, that beautiful chair, to respect the woman. You understand? The praise you come go carry am go give another women wey no know how e suffer. Is that good? I want to ask you this question so that make this issue finish for here. Thank you so for my people for watching. Thank you all Yeah, I for wan ask you, watching. please. God bless you. You see, Thank you. Now you dey bring this thing. A question ask you, and not because of this thing to bring am. Okay, now this you Udochie and his wife. You see, I know the man wetin the man do no good. You understand? But the way some our social media influencer they come use am take complicate issue. Me myself, I don't come dey understand the matter dey go. Today, this one cry out, the other one cry out. Every day, cry, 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 cry. No, they dey use the matter take dey bother people. Now, women stand for woman when I talk. How many from how many woman? I go bite you. You know say I go bite you. You too How dey many go, eh? woman as una take carry Please this bite you. May Doche and Udochie own? How many women for this social media talk about P Square and Anita? No, daddy, they talk No, about no, am. no. How many when? How many No, times? no, I lot not of see the people, video. Maybe you know they. I not see the video because the why Me, I still talk about am. You talk about how many times? Ah, now you dey bring the matter dey come out. You no wan make finish. You know, they dey get view now. Because that one na the Na man the na, man now. Na this man P Square na all of us brought P Square up. Na we promote am. The his wife when he marry now wey dey demand 20,000 every $20,000 every month. He no know when P Square take start. Na we bring her up. Na we promote P Square to become give the that name. You understand? Say he say he cheat. You understand? Everybody know say musician dey cheat. Anywhere they for go where they dey perform, spend Sir, God weeks, bless you. months Thank you so for much. there. They Sister dey Gladys. Sister Gladys, God bless you. Thank you so much, sister. So they dey cheat because of say he cheat. He hear say he cheat. Not be say he catch am with this thing. He demand 20,000 every month. I no support You her. understand? Or the estate wey the boy get, make the share am. He go still dey give am the money every month. How many presenter talk about it? No, Because daddy, they talk about it. As they not talk about am now, No, they talk about am. We then they bring the rules, all these things leg. Even though P Square come meet him wife for America, I know say I no discuss am with you. They settle the matter because I don't we know, all we go understand meet am say for this, the boy dey beg the wife Yes. since then say make they forget the issue. You understand? Well- Based on Igbo girl when he be say the woman. You know wetin they say happen? They Wetin say happen? P Square used to be cheating so much. You know, because I no see, you know wetin, me, let's leave their matter. Let me tell you, let me tell you, wait, no, no be, we dey talk about musician, local musician, English musician, any, so far na musician, all of them are cheater. Yes. You cannot expect Osa, during time when Osamore dey alive, if you dey go dance for Isha, go carry woman, Ukodo go carry, Olita, all those ones, they don't know all those ones. Even Timaya get girlfriend. I be wan talk about Davido, wey dem dey call am Two Face, Two Baba. Tell me who pure for all of them? Why P Square own, his wife Anita wan frustrate that boy? Why? How many people come and condemn the heart of this thing? So now all those things, if they dey, e good make women stand for women, still come out, make dem still fight for the boy. Say wetin be say you wan do to this boy so, because this thing wey dem wan bring come now, believe me, women always react to wetin be say they hear. While the men move by wetin they see. You understand? This thing happen if lawyer grant out to am say go dey pay $20, $20,000 to am. You go see many women wey dey go dey do this thing to their husband often and often. That one see John. You come be generator, you come be say all those law wey e be say e dey happen wey our people no dey use so, Oyibo na im make this law. Oyibo wey e make this law, dem no dey take am take dey worry themselves as we dey use am take dey worry ourselves. So that is why we need to, all those things, they put them in position. Social media, you want your platform na to talk. You understand? One person, two people, one person see am, two people see am. So far, you bring your own opinion come out. No be bad thing when you support the good thing, for good thing. Me no dey against anybody wey dey support youth go marry another wife. Why? Because the right from time, you know, to polygamous home, no be wetin be say wetin scatter family pass am, e no dey. Your father no practice am, but as you come still practice am, but you put respect, you know say you go fit chest anything wey you wan come out. You need to position your family, put them together so that all those nyama nyama every day wey dem dey put for social media, una pick something for dustbin, una come put am for social media, this one take dey worry people wey e be say sit down their own. So all those things, anything wey e be say you know say e go dey come on for polygamous home, you go fit chest am. Those days, during our father, some of our mother, they go dey marry their friend, come dey give their husband. These people don come out. So na im be the thing. So we just want to let people dey understand wetin be say e dey go on. Abeg o, my people, still on the matter wey really carry us come. Hook up class tomorrow, we dey start am. Hook up class tomorrow, we dey start am. So we go bring the date come out, and we dey bring the time, phone number, the time wey we want to enter. So anybody wey e get interest, any man, men full ground, women full ground. So the kind of woman wey una need, the kind of man wey una need, anybody wey get interest, you call. So anywhere you for need man, anywhere you for need woman. So you now, if anyone wey dey with us, if you are okay with them, you now change the number, una go dey communicate, we tell you the law wey we be say e guide us for here. No mean say they give you woman here, say make you just, you know, tomorrow we go start the hook up. We tell you wetin dey follow up with the hook up. Abeg, make una help us dey share this video. Guys, thank you all for watching. God bless you. We wan come to the end of this video now. We just want to, you know, catch fun, entertain people for some gist. You understand? So tomorrow we will still dey broadcast for our hook up. So make una join us and make una still help us dey share this video. Who get interest, make you come get a summit for here. So my people, thank you all. You have anything to say? No. Thank you so much for watching. As you can see, my hubby, he break the table. So guys, please support us tomorrow for the hookup. Help us share the broadcast. We're going to drop everything as we take start tomorrow. Now we'll see everything for the, you know, for the page. I mean, We will put am, we post it to share it, guys. Please Don't forget to support us for that so so time, so that some people wey dey find women, find men, they will see their partner. Thank you so much for watching. If you see this video, please help us share the video. I like this video. And don't forget to support Social Media Analyzer. You're going to receive big sense for there, and you're going to learn from that platform. God bless you all for watching. Bye bye. Thank you all for watching. I really appreciate you all for your time watching this video, guys. If you have anything to contribute concerning this video, do not hesitate to put your comment for comment section. Like this video, share this video, guys. My people, if you see, you understand this video, my people, una see wetin some of our people dey pass through for this Europe. No, they go think say their sister wey dey live for home, say they dey really dey do wetin they say make they do for them. If you get anything wey be say you want see, no, talk concerning this video, make you put your own comment for comment section. Thank you all for watching. I love you all. See you all for my next video. Bye bye.